Merhaba hanımlar. Bugünkü videomda sizlere çok şık incili patiğin yapımını anlatacağım inşallah. Patiğim tığla yapılıyor. Trabzan tekniğiyle uygulanıyor bu örnek. Şöyle burundan başlanıyor ve topukta bitiyor. Tığımızın başına ipimizi 7 kere sararak ve o sardıklarımızı 2-2 çekerek bu direklerimizi oluşturuyoruz. Gayet basit. Hani ilk sırada belki zorlanabilirsiniz ama artık diğer sıralarda eliniz alışacağı için kolay olacaktır. 38 numara yaptım ben bu patiğimi. 37-38 numara ayaklar için ölçüleri uygundur. Yalnız hani 37 numara için şu tabanda yapmış olduğumuz trabzanların sıra sayısını kısaltabilirsiniz. Hani bir ya da iki sıra kısaltabilirsiniz. Onu ayağı artık ölçerek yapabilirsiniz. Şimdi ipim Nako Pırlanta, tığım ise 2 numara 1,75 milim. Sizin elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ numarasını ayarlayabilirsiniz. Eliniz çok sıkı ise 3 numara tığla da yapabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey var. Diğer patik iplikleriyle yaparsanız hani kartopu floradır, ören bayan doradır. Onlar Nako Pırlanta'ya göre bir tık daha incedir. Patiğin sayısını, sıra sayısını, ilmek sayısını ipinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen patiğimizin yapımına başlayalım. Burun kısmından başlıyoruz ve 15 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane zincir çektik. İpimizi tığımızın başına doladık ve 1, 2, 3. Bakın. İlk 3 zinciri bırakıp 4. zincirimize batıyoruz ve bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani bu zincirleri neden bıraktık? Trabzan olması için başlangıçtaki ilk trabzanlar biliyorsunuz ki zincirli oluyor. Biz de o zincirli trabzanımızı yaptık ve yanına bir trabzan daha yaptık. Evet, bundan sonra her zincirimizin içine birer kez batarak toplamda 12 tane trabzan yapacağız bu sırada. Ve sonraki sıralarda her sırada 4 tane, 2 sağda 2 solda, yani 2 sağda 2 solda olmak üzere 4 tane trabzan arttırarak burun kısmımızı, yani burun uzantısını oluşturmuş oluyoruz. Arttırmalarımız kenarlarda oluyor. O şekilde devam edeceğiz. Kaç tane yaptık? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, evet, 12 tane trabzan yaptık. Burada bir zincirimiz kalıyor. Ona bir şey yapmayacağız. O sökülmesin diye bir zincir fazla çekiyoruz. Şimdi 12 tane trabzan yaptım. Bu bittikten sonra yapmış olduğumuz trabzanların alt tarafına trabzan yaparak devam edeceğiz. Bakın, hemen ipimizi tekrar alıyoruz. Ve bu yapmış olduğumuz trabzanın tekrar dibine batıp karşıdaki trabzanımı yapmış olacağım. Yani şu taraftaki trabzanı, bakın, battım. Ve hemen yanındakine bu şekilde yanındakine battım. Ve her trabzanın altına birer kere batarak devam ediyorum.
Burada da 12 tane olacak. Bakın sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve hemen 12.'sinde bu şekilde batarak yaptım. Evet, şimdi ikinci sırama geçeceğim. İkinci sıramın geçişinde hani bu şekilde batarak birleştirme yapmayacağım. Çünkü birleştirme yerleri belli oluyor kenarlarda. Hoş bir görüntü olmuyor. O yüzden ben dönerek, sıraların üzerine dönerek hani birleştirme yapmadan devam edeceğim. Şimdi 12 trabzanımı tamamladım. İkinci sırama geçiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım ve bakın yapmış olduğumuz ilk zincirli, zincir çekerek hani 3 zincir bırakarak yapmış olduğumuz trabzan, onun hemen üzerine batarak ilk trabzanımı yaptım. Şimdi arttırmaya başlıyoruz. Aynı yere bir kez daha batarak ikinci trabzanımı yaptım. Yani arttırma yaptım. İlk trabzanda arttırma yaptım. Ve bundan sonraki trabzanları arttırma yapmadan, bakın hemen sıradaki trabzana battım. Arttırma yapmadan köşeye kadar devam ediyorum. Toplamda 7 sıra yapacağım ve bu 7 sırada 48 tane trabzanım olacak. Evet, bakın. Hemen 12. trabzanıma geldim. Alt sıradaki son trabzanıma geldim ve buna da 2 kere batarak arttırmamı yapmış oluyorum. Hemen yanındakine bir trabzan ve onun yanındakine tekrar arttırma yaparak 2 tane trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde her dönüşte bu arttırma yapmış olduğumuz yerlere ikincisine, yani şu taraftan birinci oluyor, bu taraftan ikinci, ya da hani nasıl isterseniz her iki kenardan 4 tane yapın. Köşelerde 2 arttırma yapıyoruz, toplamda 4 arttırma. Şimdi ne demek istediğimi burada göstereceğim size. Evet, arttırmama şurada bir arttırma daha yapacağım. Evet, bakın ikinci sıramın arttırmasını da buraya yapıyorum. Köşeye geldim, yaptım. Bakın diğer arttırma burada. Arada bir trabzan kalıyor. Hemen bunu da, ipim düğümlü çıktı. Evet. Evet, şimdi bakın 3. sırama geçiyorum. İkinci sıramın son arttırmasını da burada yaptım. Arada bir trabzan yaptım. Şimdi 3. sırama geçiyorum. Bir trabzan yaptım. Bakın arttırmamın olduğu yere görüyorsunuz değil mi? Burada arttırma yapmıştım. Tekrar aynı yere batarak bir arttırma daha yapıyorum.
Zaten köşelere geldiğiniz zaman arttırma yaptığınız yerler belli. Hani bir trabzanın içine 2 kere batıyoruz. Onlar belli. Yani tıpkı şunun gibi. Bunun hemen birinci ya da ikinci trabzanını arttırma yapabilirsiniz. Şimdi döndüm. Üçüncü sırama başladım. Aynı şekilde her trabzanın içine birer kez batarak trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bakın yine arttırma yerime geldim. Hemen arttırma yerime yapmış oldum. İlk trabzanıma yine arttırmamı yapıyorum ve devam ediyorum. Yani her sırada arttırma yaptıktan sonra bu aradaki yapmış olduğumuz tek trabzanların sayısı değişecektir. Bakın altta bir trabzan olmuştu. Her iki arttırmanın arasında bir tane olmuştu. Şimdi bakın arttırmam burada 1, 2, 3 ve dördüncü trabzanımı yapıyorum. Aynı yere bir kez daha batarak yine arttırmamı yapmış oluyorum. Evet, bu şekilde 7 sıra olana kadar sağdan ve soldan her sırada toplamda 4 tane arttırma yapıyoruz. Bakın diğer arttırmam da burada. Bir tane daha yapıyorum. Evet, bakın yine arttırmama geldim. Arttırmamın ilk trabzanına tekrar 2 kere batıyorum. Bu şekilde arttırmam bu. Arttırmış olduğum trabzanın ilk trabzanına batıyorum. Her sırada bu şekilde, burada ilk trabzan oluyor. Burada da son trabzan olmuş oluyor. Siz isterseniz hani bu arttırma yerlerinin ikisinden birine de arttırmanızı yapabilirsiniz. O size kalmış. Bakın yine arttırma yerime geldim. Bu birincisi, bu ikincisi. Buna batarak 2 kere devam ediyorum. Evet, burun kısmımızın arttırma şekli bu şekilde. Gayet kolay. Bakın burnumuz oluştu bile. Bu şekilde. Toplamda 2, 4, 6, 7. 7 sıra yapıyoruz. 7 sıranın sonunda toplamda 48 trabzan elde edeceğiz. Evet hanımlar, 7 sıra yaptım. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Örneği arkasından başlayacağım. Bakın buradan da sayalım. 2, 4, 6, 7. Şimdi bu arkadaki örneği başlayacağımız 7. sırayı ortasına kadar yapıyorum trabzanlarını. Buradan 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane bırakacağım. Şuradan hemen bakın şöyle katlayıp ilk trabzandan sayarak 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11'e kadar örmeyeceğiz. Son 11 trabzanı örmeyeceğiz. Yani şuradaki 7. sıramızı yarım bırakıyoruz. Bir üst sıraya geçmek için. Yani örneğimizi kuracağız. Ve son trabzanımı, hani bu köşede yapacağım arttırmayı burada yapıyorum. Toplamda şöyle şuradan sayınca şuraya kadar toplamda 48 trabzanım oldu. Bakın şöyle arkadan başladım ben. Yani şuradan. Altta kalacak ki belli olmasın. Şöyle de dursun. Evet. Şimdi 8
zincirle başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincir çektik. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzan bırakıp 5. trabzanımıza batacağız. Yalnız batmadan önce tığımızın başına ipimizi şu şekilde 7 kere saracağız. İlk tığımızdaki ilk ilmeğimiz hariç, yani şu hariç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu şekilde 8 kere sardık. 7 kere sarıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. trabzanımıza batıyoruz. Şu şekilde. Şimdi bu sarmış olduğumuz iplerimizi 2 2 alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptıktan sonra bakın 3 tane tığımda kalıyor. Bu üçünü de bir çekip 7'li trabzan yapmış oluyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen yandaki trabzanıma batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 3 tane kaldı. Bunları da birlikte yaparak 7'li trabzan yapıyorum. Bu işlemi 4 kere tekrar edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimizi de şu şekilde tığımızı parmağımızda tutalım ki sarmış olduğumuz iplerimiz gevşemesin. Hemen yanındakine, yani üçüncüye, sıradakine batıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Üçünü bir topluyoruz. 2 2 topluyoruz. En sonunda 3 kalıyor. 7.'miz yani. Onu da üçünü topluyoruz. 4, 5, 6, 7. Hemen yanındakine batıyoruz. 2 2 topluyoruz. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bakın 3 tane kaldı. 7.'yi de üçünü birlikte topluyoruz. Evet. Bu şekilde 4 tane 7'li trabzan yaptık. Yani şu. Şöyle göstereyim, bakın. Şunları yaptık. Şimdi tekrar ipimize bakın 4 tane yaptık. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sardık. Hemen bakın şu başta görmüş olduğunuz trabzanın içine şöyle batıyorum. İlk trabzanımın en baştakine. Yine aynı şekilde 2 2 çıkartıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve bakın tığımda 3 tane kaldı. Bunların da hepsini bir çekerek 7 yapıyorum. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde. Şimdi ikinciye. Hani burada 4 tane trabzan bırakıp 5.'ye batmıştık ya. Şimdi buradaki 4 tane 7'li trabzanı yaptıktan sonra bırakmış olduğum 4 trabzanı dolduruyoruz bu şekilde. Her birine birer kere batarak sırayla trabzanlarımızı oraya da yapmış oluyoruz. Yani çapraz oluyorlar. Çıktı. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın ilkine yaptık. Şimdi hemen yanındakine, yani şuraya batıyoruz. 1,
2, 3, 4, 5, 6 ve bakın yedincimiz üçlü. Üçünü bir topluyoruz. Tekrar 4, 5, 6, 7. Hemen üçüncüsüne batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet bakın. Bir tane kaldı. 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar son trabzanımıza bakın. Şurada bir tane kaldı. Son trabzanıma batarak ilmeklerimi topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet. İlk örneğim oluştu. Bu şekilde. Şimdi bakın buraya geçiyoruz. Tekrar tığıma 7 kere doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi buradaki ilk boş trabzanımdan sayarak 1, 2, 3, 4 tane bırakıp 5.'ye batıyorum. 2, 4 ve 5. 5.'ye batıyorum. Bakın arada hiç zincir çekmiyoruz. Aynı şekilde 2 2 toplayarak 6 tane, bakın sonda 3 tane kalıyor. Bu üçünü de bir alıp 7'li trabzan oluşturuyorum. Yine aynı şekilde 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen yanındakine 4 trabzan yapacağız burada. 4 tane yaptıktan sonra da hemen başta bırakmış olduğumuz trabzanları dolduracağız. 3, 4, 5, 6, 7. Hemen üçüncüye batıyorum. Yani üçüncü trabzanımı yapıyorum. 2, 3, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kere sardım. Hemen yanındakine yani 1, 2, 3 ve dördüncü trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve üçünü bir topluyorum. 7. Evet bakın bu şekilde oldu. 4 trabzanımı yaptım 7'li. Şimdi hemen çapraz trabzanımı oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yaptıktan sonra hemen şu başa yani ilk trabzanıma şu şekilde batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve üçünü bir topluyorum. 7 oluyor. Şimdi kalan 3 trabzanımı da aynı bu şekilde burada olduğu gibi dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Batıyorum. Sıradakine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve üçünü bir alıyorum. 7. Tekrar 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve üçünü bir topluyorum. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar son trabzanıma bakın. Arada bir tane kaldı. Son trabzanıma batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet bu şekilde ikinci örneğimi de bitirmiş oldum. Bakın şu şekilde. Şimdi üçüncüsüne başlıyoruz. Teknik olarak aynı şekilde devam ediyoruz. Aralarda kesinlikle zincir çekmeyeceğiz. Direkt tığımızın başına 7 kere dolayıp 1, 2, 3, dördüncüyü bırakıp 5.'ye batarak başlıyoruz.
4 tane trabzan, 7'li trabzan yaptıktan sonra hemen çaprazına ilk trabzanımıza batarak buradaki 4 taneyi de bitirerek çapraz trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir sırada 6 çapraz trabzanlarımız oluyor ve bunu 3 sıra yapıyoruz. Şimdi ben bu sıramı bu şekilde bitireceğim ve üzerinin sık iğnesini yapacağız. Bu sıra bittikten sonra sık iğne ile geçiyoruz. Daha sonra ikinci çapraz trabzanlarımızı kuracağız. Evet, ilk sıramı bitirdim. Bakın son çapraz trabzanımı da yaptım. Ve 8 zincir çekerek başladığım yere geldim. Şu şekilde. Hemen bakın zincirin tepesine batarak birleştirmemi yapıyorum. Bu şekilde. Ve bir zincir çekerek tekrar aynı yere batarak sık iğne yaptım. Ve onun yanındakine sık iğne yapıyorum. Yanındakine sık iğne yapıyorum. Dördüncü sık iğnem. 5 6 7 ve 8. Bakın. Bir çapraz trabzanın örneğin ilmek sayısı 8'dir. Ve hemen yanındakiyle devam ediyorum. Yani bütün trabzanlarımıza batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Sakın atlamayın. Eğer bir tane dahi atlarsanız örneğimiz düzgün olmayacaktır. Sayılar eşit olmayacaktır. Evet, bu şekilde her trabzanımıza birer kez sık iğne yaparak devam ediyoruz. Evet, sık iğne sıramı bitirdim. Şurada yapmış olduğum ilk sık iğnemin tepesine batarak birleştirmemi yaptım. Evet, bu şekilde. Bakın. Örneğimizin ilk sırası bitti. Şimdi tekrar aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 7 kere. Evet. 7 kere tığımızın başına ipimizi doluyoruz. 1, 2, 3, 4 tane bırakıp 5.'ye batıyoruz. Bakın. Hemen şu trabzanımızın üzeri oluyor yani. 5.'ye batarak yine aynı şekilde 7 kere de çıkıyoruz. Son 3'ü birlikte alıyoruz. Bu şekilde burayı 4 kere dolduruyoruz. 4 tane bittikten sonra hemen çaprazına geçip ilkinden başlayıp 4 tane de buraya yapıyoruz. Aynı alt sırada yapmış olduğumuz gibi. Sıra sonuna gelip bunu birleştiriyoruz. Sık iğnesini yapıyoruz. Tekrar 8 zincir çekerek 3. sıramıza başlıyoruz. Yani bu 3 sırada aynı şekilde ilerliyor. 3 sırayı bitirdikten sonra hemen şöyle topuk kısmının trabzanını yapmaya başlayacağız. Şimdi ben bu 3 sıramı bitireyim. Trabzana geleceğiz. Tanımlar 3. ve son sıram bitti. Sık iğnesini de yaptım, bitirdim. Son sırada mutlaka sık iğne olacak yine. Ve bir zincirimi çektim. Şimdi ipimi buradan keseceğim. Şu şekilde ipimi kestim ve içeriye gizleyelim şu şekilde. Şimdi yan, yani üst topuk trabzanını yapmaya başlayacağım.
Evet. Patiğimiz bu şekilde hazır. Şimdi 42 tane. Bakın. Hemen şuradan başlayıp trabzanımızı yapıyoruz ve şuraya kadar. Yani iki çapraz trabzanında ortalarından başlayacağız. Hani 4 tane kalıyor, 4 tane. Burada toplamda 2, 4, 6, 8 trabzan kalacak. Sık iğne kalacak. Arkadan değil de hemen şu bakın önde örneğimin üzerine trabzanlarımı başlayacağım. Evet. Şimdi bakın. Bu ilk örneğim 1, 2, 3, 4. 4 tane bırakıp 5.'ye batıyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekerek her sık iğnenin içine birer kez batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Ta ki şuradan da 4 kalana kadar. Yani toplamda bakın şuradan sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sayın. 8.'ye değil de 9.'ya batacağız. Yani şu iki trabzanımızın ortasında şu açıklıkta 8 tane sık iğnemiz kalacak. Bu şekilde ilk sıramı örüyorum. Bu kaç sıra olacak derseniz 2, 4, 6, 7 ve 8 sıra. 8 sıra olacak. Siz 37 için bunu 7 sıra yapabilirsiniz. Hani ipiniz daha ince ise 8 sıra olabilir. Benim ipim çünkü biraz kalın. 8 sıra yaptım. 8 sıradan sonra şu şekilde tabanda bir detay var. Hani böyle giyince sivri durmasın diye burayı böyle biraz ovalleştirdim. Yuvarlattım yani, onu göstereceğim. Evet, şimdi devam edeceğim. Bu şekilde her sık iğneme birer tane trabzan yaparak 8 sıra yapacağım. Geleceğim, döneceğim, buraya geleceğim. Burada 8 tane sık iğne bırakacağım. Sonra 3 zincir çekip tekrar mesela bu şekilde dönüp trabzanlarımı yapmaya devam edeceğim. Evet. Trabzanımın ilk sırasını yaptım. Arada 8 tane sık iğne bıraktım. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekip patiğimi çevirip bakın buradakine değil hemen yanındakine batacağım. Ve bu şekilde tekrar her trabzanımın içine bir kere batarak toplamda 8 sıra yapıyorum. Buraya geleceğiz. Tekrar 3 zincir çekip döneceğiz. Bu şekilde sıra sonlarında 3'er zincir çekip dönüyoruz. 8 sıra yapıyoruz. Yani şuraya kadar. Daha sonra burada topuk detayını anlatacağım. Evet, 8 sıra trabzanımı yaptım, bitirdim. Bu şekilde. Şimdi 3 zincir çekip 1, 2, 3 zincir çekip dönüyorum. Ve 17 tane trabzan yapacağım. Topuk keseceğiz şimdi şu kısmı. Şuradaki sivriliğin nasıl gideceğini göstereceğim şimdi. 17 tane trabzan yapacağız. Sonra sık iğneye başlayacağız. Evet, 17 tane trabzanımı yaptım. Baştan itibaren 17 trabzan yaptım. Şimdi 1,
Bakın hemen trabzandan sonra sık iğneye başlayacağız. Kaç tane olacaktı? Şuradan hemen sayalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın trabzanımızdan hemen sonra ilk trabzana batarak sırayla 8 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu şekilde. Ve burada da 17 trabzanımızın kalması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ve 17. Kalan 17 trabzanımızı da tekrar bakın ipimi aldım. Sık iğneden sonra ipimi aldım. Sıradaki trabzana batarak yine ikili trabzanla, yani toplamda 17 trabzanla devam ediyorum. Siz 39-40 numaraya yapacaksanız hani bu trabzanların sayısı da fazla olacaktır. Onun ayarlamasını da ortada hani sayacaksınız. 8 tanesini sık iğneye çıkartacaksınız. Geri kaç tane kalıyor ise onu da ikiye bölüp sağa ve sola eşitleyeceksiniz. Ortada mutlaka 8 tane kalması gerekiyor. Ve bu iki yanın trabzan sayısı da aynı olması lazım. Bu şekilde trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna geldim. 3 zincir çekip tekrar dönüyorum. Ve yapmış olduğum 17 trabzanın üzerine tekrar birer kere batarak 17 trabzan yapıp sık iğneme kadar geliyorum. Evet. 17 trabzanımı yaptım. Bakın şimdi sık iğnelerime geldim. İp almadan tığımın başına ilk sık iğneme batıp çıkıyorum. Sonra yanındaki sık iğneye tekrar tığıma ip almadan batıp çıkıyorum. Şu an tığımda 3 tane ilmek var. Bunları üçünü de topluyorum. Tekrar ip almadan, başlarına ip almadan 1 ve hemen yanındakine 2. Bu şekilde 1 ve 2. Evet, 1, 2, 4, 6 ve 8. Burada 1 ve 2. Bu şekilde topluyorum. Ve hemen ipimi alıp yandaki trabzana batarak tekrar 17 trabzanımı yapıyorum buraya kadar. Tekrar 3 zincir çekip dönüp tekrar sık iğneme, yani 17 trabzan yapıp sık iğnede kalıyoruz. Evet. Şimdi sık iğnemizin 3. sırasına geçtik topuğumuzun. Tekrar sıra başından itibaren yapmış olduğum 17 trabzanı tamamladım. Şimdi bakın aşağıda 8 tane sık iğnemiz vardı. Sonraki sırada bunları 2-2 alarak 4 sık iğneye düşürdük. Şimdi bu sırada bu şekilde bakın ip almadan ilk sık iğneme battım. Yanındakine battım. Onun yanındakine battım. Ve tekrar yanındakine, yani toplamda buradaki ilmeğimle birlikte şu an toplamda 5 tane ilmek var. Ve hepsini bu şekilde topladım. 5'ini birden çektim. Ve ipimi alarak tekrar 17 trabzanımı yapmaya devam ediyorum. Evet, topuğumuzun son sırasıydı. Bitirdik. Şimdi keseceğiz. Trabzanımı yapayım. Siz de buraya kadar gelin ve kesime geçeceğiz. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın
bitti. Şimdi eklemesini yapacağız, kesmesini. Bakın ne kadar güzel ovalleşti. Eğer bunu bu şekilde sık iğnelerle eksilterek yapmasaydık şu şekilde sivri bir görüntü olacaktı ve bu giyildiği zaman ayakta hiç hoş durmuyor. Hani topuğun altında bu şekilde sivrilik kalıyor. Ve biz bunu bu şekilde yuvarlatarak yaptık. Daha hoş görünecek. Şimdi patiğimizin, bakın bu düz kısmından yapmıştık. Şimdi bu şekilde düz tarafını içe getirip ters tarafından topuk kısmının her iki ucunu birleştiriyoruz. Bu şekilde. Birleştirdikten sonra şimdi bakın ilk trabzanımdan hemen ilk trabzana batıyorum. Ve içinden geçiriyorum şu şekilde. Tekrar trabzanıma batıyorum ve hemen onun karşısındakine batıyorum. Bu şekilde trabzan sıralamalarını atlamayın kesinlikle. Hepsi aynı sıradaki trabzanlar olacak ve bu şekilde kaydırma tekniğini kullanarak patiğimi bitiriyorum. Bakın aynı hizadaki trabzanlar. Buna ve alttakine batıyorum, içinden geçiriyorum. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Trabzanlarımız bitene kadar ve patiğimiz bitmiş oluyor. Ben buna kenar tığlaması yapmadım. Düşünüyordum. Ama karar veremedim ne yapacağıma. Siz isterseniz yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Bakın son trabzanıma battım ve içinden geçirip bir zincir atıp sıkılaştırdım ve kestim. Bu şekilde gizleyelim hemen ipimizi. Bir önceki videomda tunus işi menekşeli patikte kenarında şey vardı, ters sık iğne yapmıştım ben. Onu da yapabilirsiniz bunun kenarına, ya da maydanoz örneğimiz var, onu da yapabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Evet, patiğimiz bitmiş oldu gördüğünüz gibi. İnciler dikilecek. Siz tabi incisiz de kullanabilirsiniz, sade olmasını istiyorsanız. Ben incili tercih ettim. Bu şekilde patiğim bitti. Şimdi incilerin dikimine başlayacağız. Şimdi incilerimizin dikimine başlıyoruz. İğneme ipimi geçirdim. Şimdi hemen önce şu yandan başlayacağız. İpimin ucunu düğümledim. Bakın hep şu ortalara. Hep şu şekilde ortalara batacağız. Yalnız zincire denk getireceğiz ki ipimiz çıkmasın. Hani düğüm o şekilde orada sıkışıp kalsın. Evet. Şimdi ipimi buraya sabitledim. Bir tane incimi alıyorum. Şu şekilde. Yerinde de dursaydılar bir. Evet, incimi geçiriyorum ipime. Ve bakın. Aynı yere batarak şu şekilde şu sık iğne yaptığımız yerlerin dibine batarak ipimizi yürüteceğiz. Hani koparıp bir daha yapmayacağız. Şu şekilde bakın, şu ortadan çıktım yine. Şöyle.
Düz olmasına da dikkat edelim. Dönmesin. Tamamdır. Şimdi bakın yine ortaya çıkmıştım. Tekrar bir tane ince alıyorum. Şu şekilde geçirdim incimi. Ve yine biraz önce batmış olduğum yerden batarak tekrar bu trabzanların altından geçip hemen şu ortaya çıkıyoruz tekrar. Evet. Tekrar incimi takıyorum. Bu şekilde dikmeye devam ediyorum. Tekrar aynı yerden batarak şu şekilde, yani bunu yapmamızın amacı ipimizi kopartıp yeniden düğümleyip başlamayalım diye. Daha pratik oluyor. Ve bu aralardan da geçtiğimiz için ipimiz de görünmeyecektir. Evet, bu şekilde bütün her sıraya, şu ortalara, şu altta 2 tane hariç, şu 2 ara hariç bunlara yapmayacağız. Çünkü ayağımızın altını acıtabilir. Şuraya, şuralara şu şekilde dikiyoruz. Evet hanımlar, patiklerim bitti. Şu şekilde gayet güzel oldu. Çok basit ve gösterişli bir model. Kesinlikle çeyizlerde özellikle tercih etmelisiniz. Giyince özellikle ayakta gerçekten süper duruyor. Şöyle göstereyim. Ayak mankenim olmadığı için eller devreye giriyor. Evet, umarım güzel anlatabilmişimdir. Kenar tığlamasını dediğim gibi hani nasıl isterseniz o şekilde yapın. Ben ters sık iğne yapacağım dediğim gibi. Videomun zamanı dolduğu için onu gösteremeyeceğim. Bundan bir önceki videomda menekşe modelim var. Tunus işi patik, menekşeli patiğim var. Onun kenarlarına gittiğim ters sık iğneden yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi maydanoz yapabilirsiniz kenarına. Tamamen tercih size kalmış. İsterseniz hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdiden kolay gelsin. Sorularınız olursa Instagram hesabıma beklerim. Deniz_kabuğu61. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.